My mate Michelle winner as from Mish Croon Dance Show as T Emerson and Dance Jane the Black and Bwee. Da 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 bum bum ba da da dum ba da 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 bum ba da dum ba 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 da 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 dum bum ba da da ba da dum da la la da da dum bum ba da da ba ba dum ba da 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 da. Da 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 dum, ba dum da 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 dum, ba dum da da da, ba dum ba dai, da la dai da dai, bum bum ba da, da dum ba dai, da la dai da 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 dai, ba da dum dai da da. Ba ba dum ba dum ba ba da dun dai dun dai dun dai.